Yog koj muaj dab tsi na cas koj ho kom kuv ntsib no na? Twb yog kuv xav nrog koj tham lus. Es tus muam, es koj lub npe hu li cas no thiab neb lub zos nyob qhov twg os? Kuv lub npe hu ua Paj no, ho peb lub zos nyob rau puag tod. Es koj ne ho hu li cas thiab? Kuv hu ua Tshaj no. Tej zaum koj thiab kuv wb yuav yog ib khub los luab yom, cas wb yuav los sib ntsib tas li xwb na. Es yog ua cas koj ho los nyob ntawm lub pob zeb no na? Puas yog hais tias koj dawb tau leej twg na es koj thiaj li tuaj nyob ntawm no? Es leej muam zoo nkauj, koj puas kam cia kuv ua koj ib tug phooj ywg los yog koj ua koj tus hlub na es koj puas kam na? Koj ua tsis tau kuv tus hlub, vim hais tias kuv tus hlub yog kuv niam kuv txiv lawm xwb ne, koj ua tsis tau. Yog li ntawd kuv thov mus tom nej zos thiab puas tau? Es kuv xav mus saib nej lub tsev. Tsis tau, kuv yeej tsis pub koj mus li os. Tus hluas nkauj no hais lus tau lom zem kawg nkaus li, cia tej hnub yog tias kuv khoom no kuv mus saib saib nws lub tsev nyob rau qhov twg. Ntsuv, koj puas paub hais tias hnub no kuv mas koj zoo nkauj heev li os, kuv yeej xaiv nws tsis yuam kev li os. Puas yog li ntawd mas los yog rau koj lawv hais rau kom kuv muaj siab xwb na los kuv puas zoo nkauj li koj hais? Tiag, koj yeej zoo tiag mas. Ua tsaug nawb los uas koj tseem pom kuv zoo nkauj tas li rau ntawm koj lub ntsev mus xwb os. Cas lub ntuj twb yuav tsaus lawm thiab los cas tam no tsis tau pom kuv tus me ntxhais los li ne, yog ua cas lawm ne? Kuv niam, kuv twb los lawm. Me ntxhais, yog ua cas koj yuav mus ntev luaj li na? Kuv niam, qhov kuv mus ntev ntev no twb yog hais tias tshav ntuj kuj kuj thiab ces kuv maj mam thiab xwb thiaj li los tau qee hnub lawm xwb. Koj tsaug tij laug, kuv muaj lus yuav nrog koj tham na. Tij laug, yog cas rau koj lawm na? Tij laug, yog cas koj pheej tsis xav nrog kuv tham li na, yog cas rau koj lawm na? Kuv vim tias yav tas los no kuv ua tsis zoo rau koj, ua rau hnub no rau kuv txaj txaj muag, kuv tsis muaj ntsej muag yuav los ntsia niam ntxawm neb xwb. Tij laug, koj txhob xav dab tsi no ntau, hais txog qhov ntawm no ces kuv twb zam txim rau koj los ntev lawm. Txhob xav dab tsi ntau tij laug, es kav tsij los es wb sib hlub xwb. Yog los peb kwv koj zam txim rau kuv lawm tiag los txij no mus kuv yuav cog lus tias kuv yuav ua koj tij laug uas zoo tshaj plaws rau koj. Paj, kuv twb yuav koj hais tias tag kis koj puas ua dab tsi na los yog tias koj tsis ua dab tsi ces koj nrog kuv mus saib peb daim teb tsab yog kuv niam nkawd hais tias kom kuv mus no na, tiam sis mas kuv ib leeg zoo li kuv tsis tshua tau luag thiab. Koj puas khoom na, yog tias koj khoom no koj nrog kuv mus yom. Mus los tau mas, tag kis kuv los tsis muaj dab tsi ua thiab, yog li ntawd yuav mus thaum sawv ntxov los yuav mus thaum tav su na los? Tag kis thaum sawv ntxov Paj es, yog tias koj tsis ua dab tsi ces koj npaj tag kis nrog kuv mus na. Ua li ntawd no mas tag kis koj mam li npaj koj tuaj ces wb mus xwb os na. Me ntxhais, tag kis koj puas ua dab tsi na los yog tias koj tsis ua ces koj nrog kuv mus tham nkauj puag tom lawv lub zos puag tod yom. Koj puas nco qab tus nkauj uas hnub no wb ntsib thaum sawv ntxov na, kuv nyiam nws los? Yog li ntawd koj twb paub nws lub npe lawm los? Yog li ntawd koj paub es nws puas nyiam koj thiab na los? Txawm tias koj nyiam nws no na, kuv los kuj tsis paub thiab tiag, tiam sis lawv kuj yog ib tug hluas nkauj heev lawm rau zoo kawg li thiab. Yog tias koj tsis ua tsis tag kis mus yom, li ntawd. Paj, koj puas tau npaj tau na? Yog tias koj npaj tau ces cov twb mus. Koj mas tuaj ntxov kawg li, ua rau kuv twb npaj yuav los tsis tau koj thiab. Tshaj, yog koj los sav? Yog kuv los npaj Paj, neb tab tom yuav tuaj mus dab tsi xwb? Paj, wb tab tom yuav mus saib peb daim teb xwb, nej yog leej twg na los cas nej ho los tham kev li no? Ntawd koj tsis tau paub kuv tiam sis Paj wb twb nyuam qhuav sib paub no xwb. Li ntawd los yog li ntawd nej ho nyob lub zos qhov twg tuaj na? Wb nyob rau lub zos puag tom tuaj xwb, yog li ntawd wb thov nrog neb mus teb thiab puas tau? Mus los tau kawg mas, ntshe nej tsis xav mus xwb. Yog li ntawd ces cia wb nrog neb mus thiab yom, ib pliag peb mam li los. Ces yuav zoo luaj li os, hnub no nej yuav nrog mus teb na. Ua yog li ntawd mas puas zoo tiag os? Lawv kuj tham lus yuav lom zem kawg nkaus li ces Tshaj thiab Tshaj tus phooj ywg nkawd kuj txawm nrog Paj thiab Paj tus phooj ywg nkawd mus ua teb lawm hnub no na. Koj niag ntsuag, yog li ntawd koj mam li hlob na, kuv nrog hlob mus ib pliag xwb kuv los lawm. Ua li ntawd mas yog ntawd ces koj mam mus na, es mus zoo koj, ib pliag koj mam los. Ob yam nkawd yom, nej thaj teb no mas kuj zoo kawg li thiab ua tau tsawb zoo kawg li os. Yog lawm Nkauj Se, nej cov tsawb no mas zoo kawg nkaus li os. Yog lawm mas nws kuj zoo thiab mas. Ob kuv niam, koj tuaj los sav? Aw, kuv tuaj mas me ntxhais, es lawv mus qhov twg tau lawm na? Twb yog tias pov tsev mus nrog lawv sib tham lawm xwb os niam. Li ntawd los me ntxhais, es luag li nej mus ua dab tsi na? Peb kuj tsis muaj dab tsi ua thiab os niam, es koj muaj dab tsi yuav txib vam wb os. Me ntxhais, yog hais tias los nej tsis ua dab tsi no ces hlo li tom ntej no es mus peb mus koom niam dab laug lawv na, lawv yuav ua plig rau niam dab laug no. Ua li ntawd mas niam, es niam dab laug lawv yuav ua plig no ces cia vauv los kom mam li hais vauv es txog hnub ntawd ces peb mam li mus. Txiv hlob, yog li ntawd ces twb tsaus ntuj ces kuv mus tsis lawm no es yog tias koj muaj dab tsi ces los koj mam li rov qab hu kuv dua. Ua li ntawd mas me tub, yog tias koj mus no ces ho mus zoo thiab na, twb tsaus ntuj lawm thiab na. Ua li ntawd mas hlob, kuv mus los kuv mam li mus, ua zoo sawv. Tij laug, es tij pom neb mus dab tsi los xwb os los? Kuv muab tham hluas nkauj los na. Los yog li ntawd neb muab tham hluas nkauj nyob rau lub zos qhov twg xwb na, kuv muaj hluas nkauj ntxim nyiam thiab na. Kuv muab tham rau lawv lub zos puag tom no, nws kuj muaj cov hluas nkauj ntxim nyiam kawg li thiab. Yog koj tau hauj lwm dab tsi na cas koj ho tuaj nyob ntawm npawg Tshaj lawv ib hnub no li na? Twb yog hais tias hlob muaj lus yuam txhib kuv es hlob kom kuv tuaj no xwb es kuv thiaj tuaj xwb. Los li ntawd los es kuv muaj lus xav hais koj dab tsi, koj puas kam nrog kuv tham qib los? Koj muaj dab tsi los hais tau tij pov, kuv twb tsis xav li cas li os. Kuv xav thov txim koj txog yav tas los kuv ua tsis zoo rau koj na, es koj zam txim rau kuv na. Tij pov, yog tias koj hais txog cov no xwb ces kuv twb tsis xav li cas, kuv twb zam txim los tshuav ntev los. Li ntawd ces ua tsaug kwv koj tseem zam txim rau kuv tus ua tij uas yav tas los kuv ua tsis zoo rau koj. Tij Tshaj thiab tij Pov, yog li ntawd ces kuv mus lawm na, tsaus ntuj lawm thiab ces kuv mus li, yog ntxov tau tau kuv lawm thiab. Kwv Thoj no yog ib tug neeg zoo heev li yom. Yog lawm mas kuv tus kwv no nws yeej zoo heev li. Koj niam ntsuv, es hnub no kuv mus nrog hlob sib tham na, es tsaus ntuj kuv los no na, tij Nplooj thiab tij Pov nkawd mus tham hluas nkauj los ces tij Pov kuj los thov txim li thiab, nws los thov txim txog yav tas los uas nws tau nrog tij Tshaj ua txhua tsav txhua yam rau wb na. Li ntawd los yog hais tias lawv los thov txim no ces koj zam txim rau lawv xwb los mas. Yog lawm mas kuv los yeej xav ib yam li ntawd thiab, yog li lawm ces kav tsij pw tsam tag kis yuav mus ua teb thiab. Ua li ntawd mas. Nkauj See, koj xav tias ob niag neeg ntawd nws puas yuav tuaj tiag ne yom? Ib pliag nkawd ho los dag wb tuaj xwb ne. Ob tug li mas zoo nkauj, wb tuaj lawm mas wb tsis dag nej li os. Tsam ntuj kub ces mus zaum ntawd ib pliag mam li rov qab los ua teb dua. Puas sab koj heev thiab no tus? Tsis sab, yog li ntawd yuav puas sab koj li thiab na? Kuv los tsis sab li thiab. Nrog es koj los nrog kuv nyob koj puas tu siab na, niaj hnub tuaj ua teb li no xwb na. Kuv tsis tu, tau nrog koj nyob lawm ces yog hnub uas muaj kev lom zem tshaj plaws rau kuv xwb os. Los ntawm kuv los yeej lom zem heev thiab. Tau nrog koj nyob los yog ib hnub muaj kev lom zem tshaj plaws rau kuv, vim koj yeej yog tus kuv hlub thiab kuv xav ua neej nrog. Npawg, koj puas tau xav yuav poj niam thiab no los? Ntawm kuv xav yuav lawm mas, tab sis mas kuv tsis tau lub sij hawm kom zoo lawm xwb ces kuv mus coj nws los nrog kuv nyob lawm xwb. Ntawm koj ne, kuv los ib yam thiab, tsis tau lub sij hawm kom zoo lawm xwb ces twb yuav coj los lawm. Lub sij hawm kuv dhau mus tau tsawg ib lub xyoo lawm ces hnub no Tshaj kuj thov Nkauj kom yuav Tshaj no ces Tshaj tus hluas nkauj los kuj kam los yuav Tshaj thiab. Nkawd kuj los sib sau ua lub neej los kuj zoo kawg nkaus li thiab. Nyob li ntawd Pov uas yog Tshaj tus phooj ywg los kuj ib yam thiab. Nws kuj xav mus thov nws tus hluas nkauj kom yuav nws ces nws tus hluas nkauj los kuj kam yuav nws thiab ces nkawd kuj los sib sau ua lub neej lawm thiab ces lawv txhua tus los kuj nyob tau yam lom zem kawg nkaus, muaj kev kaj siab kawg nkaus. Nyob li ntawd Ntsuav thiab Thoj nkawd ces nkawd kuj los yug tau ib tug me ab tub lawm, nws kuj ntxim hlub kawg nkaus li ces hnub no lawv cov niam tub txiv tub thiaj li tau mus ua si mus saib vaj paj. Yog ib hnub uas lom zem tshaj plaws rau lawv txhua leej txhua tus lawv cov niam txiv tub li. Zaj no ces kuj rau los xaus li no lawm xwb nawb, mam sib ntsib dua. Nyob zoo.